Orsamentu tokon ualu ne'ebé aloka ba Ministériu Saúde atu selu dívida sira iha ospitál tolu iha rai-liur, Ministériu Saúde selu ona tokon neen. Antes ne'e, iha loron 28 fulan Fevereiru tinan ne'e, Vise-Ministru Saúde, Fortalesimentu Institusionál Saúde, José dos Reis Magno hateten, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 aloka tan tokon ualu hodi selu dívida ospitál iha rai-liur. Maibé husi tokon ualu ne'ebé aloka atu selu dívida, Vise-Ministru ne'e la hatene selu ona hira, tanba asuntu ne'e kompeténsia Ministra Saúde Elia nian. Nune'e iha kuarta ne'e, bainhira GMN konfirma kona-ba kestaun ne'e, Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral klarifika, dívida ne'e selu ona tokon neen, no daudaun ne'e governu hein hela invoice husi ospitál rai-liur hodi bele selu tan. Ita selu hotu ona, ba iha, maibé ita husu mós, tanba ita iha pasiente ne'e iha tipu rua ka tolu. Loos ka lae, pasiente ne'ebé mak anteriór, kontinuasaun, pasiente ne'ebé maka iha ne'ebá mak hela de'it atu halo kemoterapia, iha ne'ebé mak fila fali mai, i mai fali. Entaun, aliás, pasiente tuan i pasiente foun. Entaun, ita hein fatura, faturasaun ne'ebé maka balu ita selu ona, ita hatene katak pagamentu ne'ebé mak ita hua selu husi pasiente sira ne'ebé husi anu 2022. 2022, 23, i balu mós anteriór sei iha. Entaun ita akumula hotu ona, kuaze maioria ita selu hotu ona, maibé agora ita hein fila fali fatura ba iha futuru ne'e. Ita-boot sira hatene katak foin daudauk ita aloka orsamentu kuaze mais do que 6 milhões, ita selu ona 6 milhões ba iha Orsamentu Jerál Estadu 2025. Agora ita hein fila fali fatura ne'ebé maka sei mai fila fali, ita sei presiza atu selu fila fali. Anu ida-ne'e uluk maka 18, maibé ita sei hein, maibé ita sei hein konfirmasaun husi fatura. Antes ne'e, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór ba Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino hateten, governu selu ona dívida hamutuk tokon sia ba nasaun tolu no seluk sei iha verifikasaun. Dívida ospitál ualu ne'ebé Ministériu Saúde estabelese akordu iha nasaun tolu hanesan Malázia, Indonézia no Singapura hamutuk tokon 20. Husi dívida ne'e tokon hitu husi governu anteriór. Tito Silva, David Gonçalves, GMN.